Jang khu thing koi be tung ka nau. Ai, pa, apa tam be se te ka nau. Apa, apa tam be se. A hoi thei mo mo e tu chung thil la he khat. E, Chingthem, to si ko to ke ke. Si hi nan be sa ni. Ta ra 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 ra. Kare, kare. Ana tun de he. Tun de he ta ho. As, carrot hoi thei dan dan chu. Tu jang a hin u he pon tho mu nge ka ti chu. Lang kho, Ni kichat lou. Chulai jang kho, aneo kho, carrot aneo jep a um nalai in. Chi gu hi lou va na. Lama kho. Kan ding chu lam kho. Na tun tho na. Makho na be na nai pi to. Pathen choi to. Pathen ke ke. A lom lom chun o. Eh, nana Pathen choi bang in te. Hau min hau. Min ho nu pi ta boi. Min ho ka ho de min ho yan choi ho. Sa ko hang tam ha. One second la bo. Six. Mama, we are. Chila. Chuchu, khat lai ta. Hung la ta boi, hung la ta, hung la ta na. Lele na ha di. Oh. Hey. Hey, ko thi ba ni ni sa na ko. Sorry ta. Ka ta ai sa. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Tam ti. Khat ba bang ki ha tam ti na. Ole, kha kha ya bong sa he na. Bong he na, ko no chi. Dip jong hi jingkah le chi ho hi a chom khat a gut ding na. Chi pa cha. Nang carrot na. Mel sa na ko sa ve. Ale, bai jingkah le. Na ma chi de he, pi ti ham. Hi be pi ti ham, ma chi hi. Ai, chu sun ni lam ki jo ta tai. Jing Friday na. Saturday taka ki to ria. Saturday ka ki jo chai me lo lam chi. Saturday gei a ju di hian na. Kap ta che na. Saturday gei a na ju di hian. Na lu bo hi lo na. Kei hi jinga phaisat ka chi di a. Jinga phaisat Friday nilhah a pat a Sunday nilhah chan revival program chi di kei a. Hepan na na tha na na la le di ta ta na. Jingkah le lai le. Jingkah chu kei hung ta. Jingkah kei hung ka ting. Jingchingthem school ka tha man lai ti na. Na para phaisat chu gamla be lou hi a. Pung khat ho vel hung kichi jong le ti jong ka gel. Pung khat in kichi le. Na. Jing lha kipan jing lha. Jing lha. Boi, boi, ta na, he, he, ta, he, he, ta, boi. Nao cho cho la ro he, boi. Cho cho la ro ro chu ka nao. Cho cho la ro na. Mi na dei ta lou di chu. Ningchingthem in jong video a kap na lai in. Ka kipah e, Pathen in, ei lungset un, ei hethem uvin. Lamka muna hi in neilou chu kihi ahin. Hijongle, hiche ka umna, Lajangphai haosapi le haosapu ngailutna Pathen in ei chan in, in hi kum khat sunga aluman lah lou dingin aseiyin. Hitabang hung lhun ding, ti chu gal ahung um ding jong Pathen in ana hetsa ahitan, hiti jeh a chu kei le ka insung mite ho jong, gal jeh a hung boina ding ho Pathen in eina hetthempi uva. Lai mun a hin bahar a pilouva um kahiuvin. Hihin in neite jal in jong Pathen thangvahna kahin nei kit in. Achung chon in, tulai hi sum le pai bei a chu mihem ihi theilou ahin. Hichun, Pathen in eihethem kit uvin, kagel jeh a le kahinkho hi kei Pathen a kakipeh sangin Pathen in phattheina eipeh ho hi atamjo kasai. Kei ima hilou hijongleng Pathen in ama kakipehna ho eisuhmil peh pon. Talhon chun mi dingin imacha hijongle kajinu in kangkar akhui in ahiloule, dor a alu ajoh in, ken jong akangkar khuina hin, ache beh katin ache jong kathem tan. Jong kakithopi theina pen ahin, akhui lam chu la mi, imit lhahsam tah kimu chen lou ding ahin. Ache chu kakithopi in tun jong, alu dor ahung tou kit in ahile kei hi, alu lhan kagan dan chu. Bag khat a khu, 50 man, 40 man, kg 3 a 100 man ding ati ho jong chu gangchal chal a kakoidoh theina. Ti hi ahin, kakithopi jin, chule chapang ho jong, boilai hijongle, lekha simna, hiti hin, maban asun jing uvin, tuition alauvin, hiti ho a jong kei, gari Pathen in navah tah in gari neokhat eipen nahon naheuvin, hiti chun chi gari a chun, kachate kathah in, chule kajinu kathah in, driver pau, ti di dan kahe tulai hi, chule kavangphatna chu, Kimin, dol atou vangin in lama lunggim talouvin aumin. Ajeh chu, akhel ding anei in. Kanu in akhel in, an hon hin tin ipi hijongle. Chule kei jong kavangpha in. Kei hi jinga revival program a potdoh kit ding kahin. Kei potdoh jongleng. Kapa in gari tol eikhel a. Kachate ho alah ding ahiloule. Kajinu jong agalah ding, gathah ding ti ho. Hiti hin Pathen in eisutup in kahen. Hiche hi keima thahatna kakisuhtup jouna dei ding jong aumpoi. Lamka mun ahin. Jongle Pathen in eisutup e ti hi kamuchet ahin kakipah e chule. YouTube hi thei khamkham in kaboipi jin. Mi adang banga vetnom tahtah jong ahipoi hijongle nahon nan ve jiuvin, neijui jing uvin, mabana jong hi, potdoh jongleng, la thahbu kasah ho jong, chulai a, nangho mu thei dinga um nailou ahivanga chu YouTube a kikoilut hita ti ho jong aumin, neijui jing uvin lang. Tuni lha hi Kimi in anche an polut in. Ahoi mama jing in ahile, hia chu, na kan vetsah nom u ti ding ham kei hi YouTube a kiboipi phat in thil hoi khat akimu jongle nahon namu diu jong kahung nom jin. Nge anche ho hi ahoi mama jing in ahile kan vetsah na hive. Hiche hi, hitia kan vetsahna chung uva hin, kanam khangthah te ho na, neokhat katilkhou nomna aumin. Kimi hon alu ajoh uvin, Srinagar ti ho, gamla tahtah Assam langa pat in alu an tol uvin. Kol ho sum hol bep tabang in jong aum jiuvin, abang kom le, nikho tha 100 200 bou hung lo. Sum le um hela mi akou uva, lal tah nu te hon alu ajoh u. Chuchu kol ho in atamjo akilah u le. Ipi ham, igam a jong chu alu kon thei hilou ham, na. Ti ho jong hi kagel jin, khangdong ho. Kei a lei bol ding, ipi ding hi katha nom in. Melei bol a jong ana umsa kahin. Chulai khang in YouTube jong aumpon. Phone ho jong akichoi jou pon. Hiti chun, record akibol man tapoi ti nge. Ama vang chu kabol lou kasei lou ahin na. MLA ho jong ana kibol, lou jong ana kibol. Hitia chu ana kium ahin. Tuin akitong thei tapon, lampi jong achom ahitan, mun khat na, natoh a lunglut dan na thei jong ahipon. Kapa jong aveisen, kanu jong aveisen, kabon uvin hitin kaum uvin. Ama vang khangthah te ho, igam ahin. Hiche jong hi nupi khat in ipi tai aumna chun. Tuljang. Tuljang a nupi khat in aboipi hi bou chu. Chubang hi khangdong te thahat hon. Phatah in boipi leu hen na. Kihinso na thei chu hi di chu. Alu jong bol u hitin. Alu ho jong pi chu abag abag a. Joh ding kichat. Joh ding kichat lou a chu, bol thei chu tulai ahi na. Hicho jong hi lunglutna nei u te. Kuang tho phat phat u hitin chule. Lunglut tah in i bol jouse u hi, lunglut tah in bol leu hen, kihinsona thei hi chi ahi na. Lou a jong kihinso thei ahi tan. Masanga chu min, ipi ti sei dia, ipu ipan atoh sei le, kum khat na chang bou seh abol ahi. Ei chu talou tulai a chu, lou khat chu, i kalchop le, hal i koi i the le, anche bol thei, ipi ipi, aban ban a ta chu bol thei na um in. Hichun khangdong te ho, kan tilkhou nom nau, natong u hite, natong u hitin, i gam uva, ipi ham thil phalou lou i bol sang uvin hicho hi bol jong leu hen, i hin thei diu ahi. Ka tha anom jin ka lungchang tah in ahivangin tha ka pandoh thei poi, mi lhasam a kihi phat in, lou toh kikhen lou kihi phat in, hichu chomcha video kan sem u ahin, ka kipah uvin, chule achai dia nei vetpi jin, na chunga ka kipah ding e. Damsel a i kimu tokah lai seuvin, nabonchauvin, sun tin chibai le jan tin mangpha.